prijatelji, dame i gospodo, moram da kažem svoj srećan za što sam danas ovde i nadam se da ćemo to nastaviti narednih godina i vidim da ste odlično organizovani, moram se zahvalim Barbari koja to odlično radi. Vrlo sam srećan što nastupamo zajedno, kao jedna balkanska asocijacija i ja mislim da je ovo samo prvi korak dalje se radi i mi ćemo to da prošljamo maksimalno, a ja ću od toga mog predavanja upoznati sa našim daljim planovima i sa onim što mi radimo u Beogradu i u Srbiji i u Evropi. Ja sam svoje predavanje podelio u nekoliko delova, prvi deo ću nešto reći o bolesti, zatim ću vam reći o svom protokolu lečenja i načinu kako možemo nešto uraditi u oblasti. I treći deo je vezan za neke nove informacije vezano za sastanak u Evropi, gde sam prisustvovao, šta se radi u svetu, kakva je situacija, šta mi radimo u Beogradu, tako da vi dobijete informacije iz prve ruke. Prvo ja ću koristim kao template, najveći deo predavanja je vezano za moje predavanje u domu, to je bilo sad u junu, gde je bio godišnji sastanak evropski i svetski praktično posvećen sindromu hroničnog umora, koji se održava jednom godišnje i traje jednu nedelju. Tu dolaze najveći stručnjaci iz ovoga sveta. Prvo, jedan deo, da kažem, ovih rezultata je vezan i za projekat Ministarstva nauke, što sam i možda reći dobili projekat, pa sam preko projekta Ministarstva nauke uspeo i da proučem i istraživanje povijesti hroničnog umora, što je bilo važno. Znači imali smo i državnu potporu u celoj priči. Moram da se predstavim vezano za moju afiliaciju, znači ja sam profesor interne medicine i kardiologije na Medicinskom fakultetu u Beogradu. Pored toga, profesor sam na Univerzitetu Sarajevskoj u Ruskoj federaciji, član sam Borda Svetskog udruženja za neinvazivnu kardiologiju i član sam Evropske akademije nauke i umetnosti. To je logo Evropske akademije, to je Evropska akademija nauke i umetnosti Evropske umetnosti. Sad 30% slabolovaca. To govorim zato što, hoću da kažem, na neki način imamo iza leđa i cele priče i najveće evropske institucije. Kada pričam... Možeš samo malo glasnije. Kada pričam... Ne se spačna doma pozicija od učinjena ugaste to izbiliranje. Ne. Ima slučaj neki da priđem nešto? Ne, u redu je samo ako možete malo glasnije. Okej. Ono što je vrlo bitno, na čemu ja insistiram, kada govorimo o sindromu hroničnog umora, treba govoriti o prvim postinfektivnim sindromima. Znači, priča je vrlo ozbiljna, je vrlo komplikovana, posle ćemo pokazati ako 48 instituta univerziteta raspravlja o tom problemu. Znači, to je sad trenutno, ja mislim, najveći naučni izazov. Kad budemo saznali kako nastaje sindrom hroničnog umora, mislim da ćemo saznati kako nastaju ostale bolesti. Ja insistiram sad i kad držam predavanja na postinfektivnim sindromima. Koji su to postinfektivni sindromi? To je prvo sindrom hroničnog umora, ali imamo još sindrom. Imamo long covid sindrom ili post-covid sindrom. I imamo Lyme. Ja ću vam posle pokazati iskustva vezano za Lyme bolest i za Lyme grupu. Znači, to je sve jedna vrlo slična priča, da ne kažem ista priča. Imamo druge sindrome, post-Epstein-Barr sindrom, post-Coxiella Burnetti sindrom, onda infektolozi neki su ubacili novi naziv za Lyme bolest, post-treatment Lyme disease sindrom. Znači, imamo sada razne sindrome, post-virusne sindrome. Da li je to ista priča? Odlično pitanje i to je ključno sad vidite. Ovo su vam sad definicije, znači imate tačnu definiciju vezanu za neku bolest, ja vas neću previše, da kažem, vlačiti to, pošto su medicinska terminologija. Znači, to je jedan sindrom, jedna bolest, za koju moram da vam kažem, postoji rat, trenutno u svijetu ne postoji konsenzus, ni za dijagnozu, ni konsenzus za lečenje. Ja sam imao slučaje u celoj toj priči uključen i za sindrom hroničnog umora i za Lyme. Znači, imate internacionalno udruženje Lyme bolest ILAC, koji već postoje negde oko 35 godina, znači, evo sad su slabili pre neki dan u Americi, koja ima svoje preporuke za lečenje i tako dalje, i koja striktno stoji za pacijenata i bori se za pacijente. Imate i bori se za prava pacijenata, i imate grupu oko udruženja infektologa Sjedinjenih Američkih Država, koji došli do drugu priču, koji su čak došli do toga da su počeli da negiraju hroničnu fazu Lyme bolesti. Znači, što je jedan kriminal, prosto nedopustivo.
Tako da pacijenti koji uđu u kroničnu fazu Lymeske bolesti i samo mi se kaže da ne postoji ta bolest, vidite kod psihijatra i ista priča kao sa sindromom kroničnog umora. I oni su očeni. Inače, to je jedna velika borba u svijetu bez konsenzusa. I imate sad, šta se dešava sa COVID-om. Ja kad držim predavanje vezano za COVID, znači sad se jasno diferenciraju grupe što tiče COVID-a i to je, mislim, da najprostije kad se podele pacijenti. Imate jednu grupu, pražali ste COVID, dobri ste i da kažemo izlečeni ste. Dakle, prihvatimo da ste izlečeni. Imamo drugu grupu da imate simptome još 3 meseca i nastavljaju se simptomi, ali simptomi koji ne ispunjavaju kriterijume da bi dobili dijagnozu, recimo da imate sindrom kroničnog umora. To je, znači, da kažemo post-COVID sindrom ili long COVID sindrom. Ali, imamo i još 2 grupe. Jedna grupa je, mislim da najbolji izraz PASK, post-acute sequelae post-COVID. Tu jasno imamo komplikacije. Koje su komplikacije? Neko je dobio infarkt, neko je dobio šok, neko je dobio trombozu. Znači, vi ste dobili bolest, već jasnu bolest posle COVID-a. To je, znači, ta treća grupa, to je ono što se meni diferencijalo tokom ovog rada u mojoj laboratoriji. I četvrta grupa je negdje 20 do 30% su pacijenti koji su razvijeli sindrom kroničnog umora. To su pacijenti sa COVID-om koji su razvijeli sindrom kroničnog umora. Znači, vidite, to su sve, znači, sindrom kroničnog umora postaje podgrupa u okviru post-COVID sindroma. Definitivno. I onda imamo, znači, novi, da kažem, novi epitet, novu bolest. To je upravo to što sam rekao za post-COVID i onda kad ispune pacijenti te kriterijume, možemo da napišemo dijagnozu. Znači, ja obično koristim, znate, kolega je pričao o tome, imate kriterijume, imate Fukuda japanske kriterijume, imate američke internacionalne kriterijume, imate kanadske kriterijume, imate engleske koji su zadnji publikovani, prošle godine u oktobru, NICE kriterijume, znači, i oni su, ja ih obično koristim zato što su jednostavni. Tu je skraćen taj period za postavljanje dijagnoze sindroma kroničnog umora. Ranije je postojalo 6 meseci za starije i 3 meseca za decu, ovdje je sad 3 meseca starije i mesec i po dana za decu. I vrlo je jasno se diferenciraju 4 grupe. Prva grupa je grupa kada imate simptome i kriterijume, druga grupa, najprostije pokušam da vam prevedem, druga grupa kada već ne možete da funkcionišete, napuštate posao, treća grupa kada već ne možete da idete iz kuće, a četvrta kuće ne može da ustanete iz kreveta. Znači, da uprostimo maksimum i prema toj klasifikaciji. Svi ovi kriterijumi su vezani za simptome. Kada istučite druge bolesti, znači, ali nemate potvrdu organsku. Jedina organska potvrda da možete dokažete promene, to su disautonomije. Kada najdete organsku promenu, to je ovo što ja radim neurokardiološko testiranje. Šta je tu problem? Problem je što nemate veliki broj centara. Ja sam edukovan pred 20 godina u Londonu u referentnom centru kod profesora Matejasa i tu dolazi celog sveta, Mayo klinika, Cleveland klinika da se tu edukuju i vi u svijetu imate sad 4-5 centara u Sjedinjenim Američkim Državama, imate u Londonu, imate kod mene u Beogradu i to vam je to. Znači, nisu doktori edukovani, zato oni ne znaju o tome. Vi kad odete kod doktora, oni kažu, vi kažete disautonomija, više znate od doktora, niko se ne bavi disautonomijama, niko to nije učio, to je samo pomenuto i ne znaju o tome. To je problem i ne mogu da vam i postaviti dijagnozu disautonomije. To je pojent. Znači, mora da se testira. To je ključna stvar. Evo vidite, ja sam namjerno stavio slajd. O ovoj priči o ovim bolestima se znalo čak i u staroj Kini pre 6000 godina. Ovo je interna medicina žutog cara, znači Kineza. Ja sam to obožavam, kinesku filozofiju medicine i verujte mi, to je pravi pristup. Znači, naše je samo da prihvatimo kinesku filozofiju medicine i da je prebacimo na zapadni način i sve će biti jasno. Oni su jasno podelili bolesti i tibetanci isto. Imate bolesti tople i hladne i imate sve bolesti prema tome da li je taj njihov yang ili yin dominira ili ne dominira, da li postoje deficijencija. Imate 8 vrsta bolesti i s tim što imaju neke bolesti koje su sa padom energije, neke su bez pada energije. A kada to prebacite na autoimunni sistem, na neurokardiologiju, onda se prebacujete na simpatikus i vagus. I sve je to isto. Verujte mi, ja sam se šokirao kad sam to analizirao, onda sam video da su oni to pre 6000 godina ste vidjeli, kad uradim, tačno nađem 8 grupa. I vi tačno možete, ja kad uradim testiranje, tačno vidim gdje ste svako od nas. A uvek je rekao od nas, vi ste simpatički, vi ste parasimpatički tip. To je ono što ne znam. Znači, oni su sve to znali. Da vidimo šta je definicija. Evo, rekao je kolega, znači, najprostije imate 3 grupe simptoma. Umor koji traje duže 3 mjeseca ili 6 mjeseci,
imate post-eksercijalne, znači pad energije posle fizičkog napora, imate poremećaj spavanja, tri glavna simptoma, to su engleske, te da kažem, engleski kriterijumi koji su meni najjednostavniji. Kognitivni problemi sa pamćenjem, koncentracija, magla u glavi i tako dalje, znači kognitivni problem i disautonomije. To je ortostalska intolerancija, to je ortostalska hipotenzija, to je postkorontaktivni sindrom i sinkope. Znači to su sva stanja i tu možete uvijek da nađete problem. Kad to nađete u upitniku, onda možete da postavite dijagnozu. Ono što je vrlo bitno, uvek, ja samo insistiram, mnogo puta se ljutim i na kolege zato što ne shvataju vašu bolest, oni kažu nije vam ništa, a onda, to je jedan novinar rekao, kako ne shvataju, pa pola veka postoji šifra, pola veka. Znači, svi smo mi zakonski, pravno, znači doktori koji se time bave, uključujući i mene i vas, pacijenti zaštićeni, imate šifru od 69. godine, G93.3. Znači, i to neurološku šifru, znači pravno imate šifru, Svetska zdravstvena organizacija je priznala bolest. To što se ona ne prepoznaje, to što mi nismo učili, to je drugi problem. Ali ako doktor to ne zna, onda mora da počne kod doktora ko se bavi tim. To je ključna stvar. I tu ste pravno zaštićeni, imate šifru, imate bolest, imate eksperte, imate preporuke, imate udruženja pacijenata, imate udruženja doktora. Ja sam član borda Evropskog udruženja za ovu bolest. Ima nas samo 23 na spisu. Šta da vam kažem? Znači nije veliki broj i ništa nije sjajnija situacija, čak mislim da je gore. Mi ovdje na Balkanu, nešto se dešava, mi radimo dosta i dosta činimo što tiče toga. Mediji su mnogo bitni. Ja radim ankete kad mi dođu pacijenti, 90% mi kažu da su preko medija saznali, preko interneta i tako dalje. Imam pacijenti iz celog sveta i baš preko interneta. Ja mislim da mi je hrvatska grupa možda je sada poslala ovu informaciju o ovoj peticiji vezano za Evropski parlament. Mislim da je to ta peticija, da je čak u Evropskom parlamentu pokrenuto pitanje finansiranja uopšte istraživanja iz ove oblasti. Sad sam, kad sam bio u domu, upoznao Richarda Simpsona, on je na čelu te evropske, da kažem, asocijacije i pacijenata NEA, gdje su i pacijenti i doktori. Znači, doktori koji se bave istraživanjem, znači ima udruženje doktora koji se bave kliničkim radom, zatim istraživanjem i udruženje pacijenata. Znači, ako se ne varam, ima sad 19 ili 20 država koji su članovi NEA i imamo Invest in Me Research, što je Richard Simpson, je to engleska unitarna organizacija, ona sve to organizuje i oni se bore kao lavovi. Ja sam stvarno oduševljen njihovom organizacijom i oni su malo isto razočarani što je, da kažem, slaba edukacija doktora. Ali ono što sam ja shvatio, ja vam kažem, ja sam profesor interne medicine, kardiologije i bavim se neuropatologijom. Ja se bavim i kliničkim radom svakodnevno i bavim se naukom. 80 do 90% onih koji se bave time, nažalost, su bazičari, koji se bave naukom. Sve je to lepo, ali ko će vas da leči? To je ključna stvar. Znači, svi znamo dosta, ali ko će da vas leči? I to je u stvari najvažnija stvar. Evo, ovo su podaci koje sam isto dobio sa našeg okruglog stola okre Evropske unije, koji su imali pre godinu i 2 dana, pre 2 godine. Evo vidite koje su to cifre. Ali cifre ovih velikih zemljama, recimo vidite, nema Engleska, 250.000 pacijenata, evo to sam sad video kad sam bio, Nemačka isto. I zato oni, ja sam to shvatio, postavio sam pitanje sebi, zašto niko neće da se bavi pacijentima kao što ste vi? Kad bi počeli da se bave pacijentima, onda je već imao prvo osiguravajuće kuće neće da plaćaju. I onda doktori se plaše da daju dijagnozu. Meni svi kažu iz Evrope koji dolaze, kaže, ne smiju da napišu dijagnozu. Onda mi kažu, recimo, za lajmsku bolest. To je ista priča sa lajmskom bolešću kao sa srednom kliničkog umora. Mene nije jasno zašto se nastupa zajedno. Znači, imate asocijacije pacijenata, imate udruženje, sve. Oni su čak išli na demonstracije u raznim državama, znači, vezano za lajmsku bolest. Ne sme niko doktor, sad ne smiju da napišu da postoji kronična lajmska bolest. Znači, došlo je do apsurda, jedna totalna dehumanizacija, znači, otvoreno mogu da kažem, dehumanizacija u svetu. Ako imate veliki broj teških pacijenata, onda to je kao veliki pritisak na budžet, pritisak na osiguravajuće kuće, treba dati velike pare za dijagnostiku, jer morate dodati veliki broj metoda, a isto tako i za lečenje. Ja ću sad da vam provedem, samo kolega je pričao o simptomima, znači koji su simptomi bolesti, po grupama. Ovo je lista, ja imam svoj, da kažem, upitnik koji ima 51 simptom. Znači, bukvalno problem ove bolesti što su svi organi zahvaćeni, svi sistemi organizma. I ovo su kriterijumi da bi vi postavili dijagnozu. Znači, imamo po grupama probleme. Znači, prva grupa su upravo ono što sam rekao, da ne idem u detalje, to su kognitivni problemi.
Ono što je vrlo zanimljivo i meni kad dođu mladi ljudi, da je prvi glavni udar koji primete da su stvarno oštećeni, da imaju problem. Recimo, studiraju recimo neki fakultet i jednostavno ne mogu više ispit da spreme, ne mogu jednostavno da to internetno ostvare. Niko u kući ne može da ih razume, misle da su lenji, ne mogu da neće da uče i onda napuštaju fakultete, napuštaju intelektualne poslove. Imao sam recimo prevodilaca jednog pacijentkinje, ona je bila prevodilac u Haškom sudu, koji morala da napusti, nije mogla više da prevodi, kognitivno više. Imao sam recimo studije koje su studile, odjednom su primetili više ne mogu kognitivno da to podnesu, napuštaju posao. Strašno, znači to je udar nešto kad su mladi ljudi u pitanju 20-30 godina. Poremećaj spavanja imaju svi. Znači, od toga da svi mi kažu, ili dosta spavaju u početku, obično su svi pospani u početku, kasnije imaju problem, ne mogu da spavaju, znači bude se, prekida se san i ustaju svi umorni, to je ono što je ključna stvar. Najteži oblik kad imate svi apnea, znači prestane disanje toku noći. Svi u 70% slučajeva uglavnom imaju bolove u mišićima i zglobovima i mnogi od njih imaju fibromijalgiju kao dijagnozu. Fibromijalgija je po tim preporukama u okviru ove bolesti, znači potpada isto kao što je iritarni kolon. I onda tu reumatolozi upate se samo za fibromijalgiju i onda misle to je jedna bolest posebna. Nije jedna bolest, znači to je, ja svima kažem, to je samo jedan kamenčić u mozaiku. Kao što kažu za POC, svi vi čitate na internetu POC. Ja sam na to alergičan. Postkontaktni sindrom je samo jedan simptom u okviru ove bolesti. Simptom disautonomije. I nemaju je svi. Znači kad se izleči, kad se bolest, popravi stanje bolesti, gubi se i POC. Znači bolest nije posebna bolest. Vertigo, vrtoglavica. Ja uvek tražim da pogleda i ušno lekar ove pacijente, zato što uvek imate vrtoglavicu zbog ortostatske hipotenzije, znači disautonomije koju ja nađem, ali može da bude i vrlo često imate tinnitus i imate vezano za srednje uho, znači oštećenje, ili imate kombinovano. Tako da sve to ide zajedno. ORL, recimo, oni potpuno niti znaju šta je autoimmuni sistem, niti imaju radove, niti su koga uključili, to je isto, nevjerovatno kažem, u svijetu vezano za tu oblast. Pad energije posle fizičkog napora karakterističan, to je jedan od glavnih kriterijuma. I to drugi dan, obično, znači pacijenti padaju, i to je lepo kolega Timo mi pokazao, ponekad kad padnu ne mogu da ustanu posle mesecima, 6 meseci, čak i godinu dana. Ja trenutno imam kontakt, evo baš sam odlišao pre neki dan, sa jedno 10-ak mladih ljudi, recimo negde oko 25 do 30 godina, koji su u ovom krešu, koji leže u krevetu. I to je strašna stvar. Onda mi dolaze roditelji da kažu pomolite mi, ja kažem radimo sve što možemo, samo da ne upadate u depresiju. Jedna pacijentkinja iz Nemačke već se uključila u grupu Exit, znači priprema se za eutanaziju. To su strašne stvari. Kad je bio prošli put sastanak evropski, Nina se sjeća, znači bile si ti Barbara, pročitali su pismo devojke koja radila eutanaziju u Švajcarskoj, jer je bilo u krešu. Ali ono što je dobra stvar, ja svima njima kažem, ja isto znam, isto imam 10-ak njih koji su bili u krešu godinu dana, nisu mogli da se istuširaju. Pa su ustali i nastavili su normalni život. Znači, znam iz Hrvatske, znam iz Slovenije, znam iz Nemačke, znam iz Crne Gore, znači, nastavili su normalni život. Znači, ne sve se pasti u depresiji. Ali problem je što doktori misle da je to težak oblik depresije i tako tretiraju te pacijente. To je ono što je strašno. Izrazita preosetljivost na stimuluse, znači na zvuk, na svetlost i tako dalje. Znači, to je baš karakteristično, to znači da je vratno da imate, to je isto karakteristično za ovu bolest. Oštećen imunni sistem kod svih. Ja sam razmišljao šta je osnove bolesti. Mislim da se to je pomenuo, da je prirodne ćelije, znači imunološka odbrana naša je oštećena kod pacijenata i to je nađeno. Tako da postoji mogućnost da je ono pad pozicija, niti je toliko jak virus da vas ubije, a isto tako naš imunni sistem je dovoljno jak da je neutrališe virus. I onda je to, znači mislim da je to onako u osnovi iza toga što stoji. Znači stalna jedna borba i onda zato ne nastaju čak ni bolesti, nego vi ste stalno u tom nekom stanju pad poziciji, niti ćete stradati potpuno, niti ćete se izboriti. 80 do 100% imaju iritabilni bol. I onda se ispituju. I obično poče sa tim. I onda imate sindrom propusnih creva i kada to je prve faze imate, obično počne sa problemom sa stomakom, onda odlaze virusi i bakterije u cirkulaciju i onda kasnije nastaje bolest. Tako da i lečenje je vrlo bitno vezano za tu problematiku. Zatim imate te neurološke ispade.
Obično imate kao igranje mišića, kao mravinjanje, kao osjećaj kao iglice da imate, kao da vas neko ubade iglicama, osjećaj obamljivosti, tremor, to su neurološki simptomi karakteristični najčešće za herpes viruse. Žarenje, panije kod neuropatije i tako dalje. Ali šta je zanimljivo? Pošto ja u isto vreme radim i koristim i upitnike za Lyme, za Lyme-sku bolest. Sve ovo imaju pacijenti sa Lyme-skom bolešću. I onda upadate stvarno veliki problem. Znači, ta preklapanja. Da li je Lyme-ska bolest, da li nije, šta je ključno? Ključno je da je infekcija iza. To je ključno da kažem. I to virusna, bakterijska, paraziti, zatim kandida i tako dalje. To je osnova da je infekcija. Samo je pitanje, onako moje iskustvo što mi statistikom dokazali, da kod sindroma kroničnog umora herpes virus identiraju. To je Epstein-Barr, to je citomegalo, varicella, herpes simplex, humani herpes virus 6, znači oni su ključni. Kod Lyme-a imate paket boreliju i imate paket koji ide uz boreliju, da smo mi našli trenutne epidemije, a verovatno i kod vas to niko ne traži. Epidemija Coxiella, Brucella, Bartonella. Idu zajedno sa borelijom. Mi smo našli zadnjih 6 mjeseci akutne infekcije na 60 pacijenata Coxiella, 50 sa Bartonellom. Brucella isto. Znači, drugo, to su i zoonoze, da se postavlja pitanje, razmislite malo, našli smo kući, sad nemojte namislite da vodim negativnu kampanju protiv kućnih ljubimaca. Gledao sam jedan film iz Hrvatske vezano za jednu pacijentnju koja ima snijednu kroničnu umora, ona leži sa kućetom u krevetu. To je bukvalno kao jedina fakcija u celoj priči. Imao sam jedno 10-ak pacijenata koji su pokupili životinje sa ulice, recimo kuće sa ulice i uveli u stan i posle toga su teško razboleli. Znači, o tome isto razmišljate, zoonoze. I treba razmišljati o tim neurološkim ispadima, našto treba diferencirati da li se razvija multiportaloza, našto kod mlađih ljudi, tu se dosta često meša ta problematika. Zatim te ortosonski poremećaji koji su ključni i to je ono čime se ja bavim, to testiranje autonomnog nervnog sistema. Moja je prednost što sam i internista i kardiolog, znači ja u isto vreme da ste observirani i kardiološki, i internistički i neurokardiološki. Znači zato imate apsolutnu sliku prema svemu. Evo danas u sindroma, znači poremećaj vezivnog tkiva urođeno, što je vrlo karakteristično za ovu bolest i o čemu treba razmišljati. Recimo, ova je slika od jednog mog pacijenta u mojoj laboratoriji, ali je recimo moj profesor iz Londona, profesor bio Mataja, svi se bavio ovom gramatikom i vrlo je karakteristično za ovu bolest. Šta je uzrok? Neko moje, da kažem, moje iskustvo i isto iz literature, uvek je priča ista. Znači, imate infekciju kao uzrok, ali uvek imate neki okidač. Obično, posle nekog velikog stresa, posle povrede, operacije, alergije, čak i anafilaktičkog šoka, znači nešto se desilo drastično, obično dolazi do reaktivacije virusa koji imate vam, kao što su herpes virus i neke bakterije, čak i borelija, može posle 20-30 godina se reaktivira ili imate novu infekciju. I ne možete se oporaviti posle mjesec dana i tu obično problem je više kod žena i imate, da kažem, možda moguće tu kongenitanu predispoziciju vezano za imunološku odbranu, znači imunitet vam je očito loš. I to ide kao ta kaskada, jednostavno ne oporavite se posle mjesec dana i to se produži i onda ulazite u ovu bolest. Obično, moram da kažem, znači postoji ta kombinacija svih tih faktora, ali infekcija i kronično zapaljenje uvek je u osnovi svega toga. I onda kreću problemi. Ja se bavim, znači, pored toga i krizama svesti. Obično, kod mladih osoba, znači, dobro zapamtite dobro, ne znam da li neko doživao to. Devojčice za 15-16 godina izgube svest, prvi put. I onda svi kažu, aha, pubertet, zato ste izgubili svest, ništa, nemoj da se sekirate ovo. Ja svima kažem, ja se uvek naježim kad neko izgubi svest. Ja kažem odmah kad mi dođu. Odmah, da vam kažem, to je ili akutna infekcija s Epstein-Barrom ili citomegalo, ili mikoplazma pneumonija, ili chlamydia pneumonija, ili sve odjednom. Podhitno da uradite to i dođete kod mene, jer sljedeće što dolazi, sljedeće je insulinska rezistencija, sljedeće je Hashimoto i policistični menici. I to ide u sljedeće, znači, ako ne reagujete, to vas čeka nadalje. I onda počinje priča, dalje počinje ove kronične bolesti, a anksioznost, fobije, strahove, depresije, verujte mi, od 100% njih se prvi put pojavilo kad su se pojavili ove simptomi. Imam pacijenta koji je imao Coxsackie akutnu infekciju, postoji mi je prijatelj, koji nije mogao 6 mjeseci da izađe iz kuće,
samo izlazi sa svojom suprugom od straha, dok nije ta infekcija sređena, nije pao titar i posle toga je. Imam pacijenta koji nije smelo da pređe, imao 2 pacijenta koji nisu smelo da pređe. Znači, anksioznosti, fobije, strahovi, depresije, panika, sve ide. I tu treba psihijatra se uključa, nažalost, ne čitaju, niti se uključuju. To je ono što je problem. Znači, čak mislim da te neuroze, znači ne psihoze, su više posljedica, da kažem, tih infekcija, a mogu vam reći, evo, na ovom predavanju, kad sam bio vezano za Lyme, psihoze, Lyme u 30 do 40% infekcije sa Lyme. Znači, to su neverovatne stvari. I cifre su stvarno velike. Znači, to je ono što je problem. Velike su cifre i u Evropi, negdje oko 2 miliona, i velike cifre u Sjedinjenim Američkim Državama, vezano i za Lyme i za sindrom hroničnog umora. Većina od njih imaju, recimo, i alergije, i ona mora da različite ovo mast cell activation sindromu. Isto niko da alergolog ne različite tome. Znači, zato kažem, mora da se pacijenti gledaju kompletno. Sad kad smo bili u Londonu, onda sam dobio tamo od njih, recimo, studiju. Australijanci su radili studiju i našli smo vezu između koksijele bonete, to je ovo što sam rekao za životinje, i koksijela, da direktno ona izaziva sindrom hroničnog umora. I to su objavili i to su veliku studiju uradili. Tako da, evo vidite, ovo je spisak nekih virusa koji se najčešće nalaze kod ovih pacijenata. Ja uvek nađem, znači, to su herpes virusi, zatim klamidija pneumonije, obavezno mikoplazma pneumonije, zatim imate toksoplazma u vodi. To je neki moj panel koji tražem, znači, obavezno svih tih pacijenata. Yersiniju imate vezano za gastrointestinalne probleme i uvek je vezano za autoimune bolesti, pored normalno kandide uvek nalazite i aspergillus također vrlo često. Helicobacter, znači, mi smo ranije učili, kad sam ja učio medicinu, internu medicinu, uzrok je psihosomatski kod ukusa. Jednom na kraju dobište nađeš Helicobacter, čovjek dobije Nobelovu nagradu, kao što je uzrok čira Helicobacter, tako i sve ostalo i za sve ostale bolesti, i to se dokazuje bolest po bolesti. Evo, najzanimljivije je boreli od celoj toj priči, morate strašno mnogo da znate. Znači, uđete u celu to priču i vidite, ja stalno imam, recimo, prihvatili su svi tu priču, moji šaljeni pacijente, neurolozi, reumatolozi, najveći broj ima se infektoloze. A ja njima kažem, oni neće, recimo, niti su edukovani što tiče toga, ja im kažem, to nije vaša bolest. Ovo je neurološka, baš šifrirana u neurološkim bolestima. Sindrom hroničnog umora je šifrirana u neurološkim bolestima. I to je postinfektivni sindrom, znači nije akutna infekcija, postinfektivni sindrom. Isto tako važi za Lyme. Kada imate neurološke i kardiološke komplikacije najčešće i na autonomnom nervnom sistemu kompletno. I oni to ne znaju. I to je, ja uvek to kažem, i onda to je problem zato što ne znaju, ali problem je što neće da prihvate. Znači to ono, i zato vam kažem, treba se držati onoga preporuka koje postoje, jer smo mi svi zakonski, da kažem, prekriveni što tiče toga. Epstein-Barr i citomegalo po meni vezano za ovaj sindrom ključni. Znači, oni su glavne ubice koje naprave posle toga teške bolesti. Znači, svi limfomi, hematološke bolesti, karcinomi, poznati, herpes virus, parvovirus, izaziva miokarditise, probleme sa srcem, zajedno sa Coxsackie, izaziva anksioznost. Imam 2-3 pacijenta da je akutna bila infekcija, naprave akutnu anksioznost i krize svesti. Dobijete krizu svesti i padnete i jak anksioznost. Citomegalo isto. Dao sam mlađem kolegu koji radi, koga sam edukovao, koji je super, Nikolu Marković, koji radi samo sad, da recimo potraži literaturu vezanu u svetu za autonomni nervni sistem koji je naš software, i što kaže jedan profesor za Cleveland Clinic, to je, kaže, internet, uđeš i ako znaš da čitaš internet, da se nalaziš, lutaš i tražiš rešenje. Nema uopšte, niko se nije bavio autonomnim nervnim sistemom koji je, znači, da uđete tačno u suštini. Zato kažem, nema ko da vam pomogne za disautonomije, to je poenta, jer niko nije edukovan. Možda to ne znate, recimo, što tiče Hrvatske, mi smo se svi edukovali u Londonu, znači hrvatska grupa neurološka, ima dr. Habek, on je neurolog, Klinički centar Zagreb, onda ovde u Ljubljani imate Meglića i imate, kako se zove ova drugi, Irgulj, jeste. Oni su samo isto edukovani u Londonu, to je referentnom centru kod Matajasa, ali niko su ovih ne bavili ovom bolešću, to je ono što je tražio. Bavili se simpopama, bavili se multiplim sklerozom, a trebali bi da se bavili ovom bolešću. To je ono, recimo, što je meni neshvatljivo. Ali evo, ja sam sad pozvao na ovaj kongres u Beogradu iz Kliničkog centra Ljubljana, upravo saradnik od Meglića, tako da
ćemo to da ispostavimo maksimalno i da se potrudim da pokušam da ih učem u to, a tim on zna sve, tako da njega imate i njega sam maksimalno uključio i sve aktivnosti i koga se tiče nas. I on će biti i u ovom bordu mladih istraživača vezano za ovu bolest u nivou Evrope. Evo vidite, radovi do Lancetu objavljeni, direktna veza između cijele bolesti i sindroma kroničnog umora. To je ovo što sam rekao, što su Australijance rekli. Onda, sve reumatološke bolesti i fibromijalgije, nađena je direktna veza sa bolestima. A ovo je spisak bolesti direktno povezani sa određenim uzročnicima. Ovo što ja vama pričam, moram da vam kažem, možda vam izgleda to smešno, ali vi bolje to i znate nego doktor. Ja kad pričam profesorima poznatim, svetskim, svi gledaju, nisu upoznati. A vi svi, jer vam jednostavno nemate izlaz, niko ne pomaže, vi ste sve to izučili, ja sam od Barbari mnogi stvari naučio, ovo je otvoreno priznajem. I pokrao, šašam sam se, ne pokrao, ali mi je prvo korisne informacije, pošto ste kao grupa ovde u Sloveniji bukvalno vladili sami projekte, ovakve tražili rešenja, nema ko da vam pomogu. I onda dolazimo do mitohondrije. Znači, urodite, priča je toliko zanimljiva da ne znate, ako ste pak idiot što tiče doktora, samo se bavite svojom organom, svojom subspecializacijom, onda je to katastrofa. A nažalost, tako je svuda. Posebno na zapadu. Kod ove bolesti imate oštećenje mitohondrije. To je ključna stvar. I sad su svi navalili u svetu da formiraju te institute za mitohondrije, zato što mitohondrije ne proizvode dovoljno energije. Imate pad energije, to je to, ali ima jedan problem. Evo jedna pacijentkinja moja koja ima karakteristične promene na mitohondrijama, znači imate proliferaciju, povećanje broja mitohondrija da bi se nadoknadilo ono što je slabo. To su ove crvene boje oko ove membrane. I to je karakterističan nalaz, takozvani regret cells, tako se zove. Evo vidite kako to izgleda, vidite kako je ta ćelija, mitohondrije su nabujile prosto. Ali ima problem što kod svih bolesti kroničnih sa infekcijama možete da nađete to. To je problem. I sad, da bi postavili dijagnozu, vi možete da uradite biopsiju. I rade pacijenti biopsiju, radi kod mene isto. I šta, dobijete ovaj nalaz, i šta, naćete to isto kod multiple skleroze, naćete recimo kod Lymeske bolesti. Znači isto ćete to naći. Ali ovo ima jedino veliko značaja kod, sad imamo još jedno pitanje, da li je sindrom kroničnog umora kongenitalna bolest? Dakle, malo pokušate da razmislite da li ste, kad ste dobili simptome, mnogi su puberteta, kada su se tako rodili. Onda imate direktno prenošenje ove bolesti preko majke, zato što je mitohondrijalna DNK, recimo kod žena, znači 100% se prenosi bolest. Ako majka bolesna, i ako je oštećen urođeno genom kod majke, 100% će dobiti ćerke. Znači to je ono. I onda razmislite malo da li vaša majka ima, ja sam imao takve slučaje, recimo blizanci, dve bliznakinje. Majka ima iste simptome, znači direktno se prenosi, znači onda dolazimo do kongenitalnog uzrokove bolesti. I onda kad uradite genetsko testiranje, očekujete da nađete mutacije na mitohondrijalnoj DNK, zato se radi mitohondrijalna DNK. Ja sam kardiolog, verovalo ne, ja sam morao sve ovo da uđem, do pre 4-5 godina nisam znao, moram da priznam, ali jednostavno samo se otvaraju vrata po vrata i onda vidite kako je sve to povezano. Onda morate da naučite genetiku i da vidite da možete da imate sindrom kroničnog urođen preko majke i da treba da uradite genetiku i naćete znači, na tom genomu mutacije. Ali, to su obično teške bolesti i obično pacijenti imaju na 4-5 sindroma, ima MELAS sindrom, gde imate recimo epilepsiju i metaboličku, imate laktatnu acidozu i psihozu i tako dalje, ali obično su to pacijenti koji umaru vrlo rano i to su teške forme. Ali znate makar da je urođen. Znači dolazimo sad do pitanja da li je ovo urođena bolest. Evo, ovo je drugi moj pacijent koji je bio maraton trkač, verovne. Čovjek bio u perfektnoj kondiciji za 35 godine i samo je pao. To je ono što je najzanimljivije i postaje težak i vlak. Znači, to je ono što je katastrofa vezana za ovu bolest. Znači, i uvek svi imaju tu mitohondrijalnu bolest. I evo čoveka čiji sam ja fan, genij, Luc Montagnier. Luc Montagnier, Nobelovac što je otkrio virus SIDA. Sve ovo što ja pričam, znači evo ja dosta sam naučio od njega sam naučio dosta i imaju još dvojica ljudi, znači čisto ako budete u prilici da čitate i da nađete kontakt i da se nauči vezano za lečenje, to je Richard Horowitz, on je glavni, da kažem, mag vezano za Lyme'sku bolest, ali šteta što ne pominje mnogo više, pominje se jedno kronično umor, ali se fokusirao za Lyme'sku bolest, on je u New Yorku, on je glavna zvezda i napisao dve knjige, možete da je nabavite te knjige, šta za lečenje. I drugi je Christian Perrone. To je, on je sad otišao u penziju, on živi u Parizu, on je infektolog. Napisao je sad knjigu kronične infekcije kao background
svih kroničnih bolesti, i to kaže isto i Montaigne, on čak vezuje autizam za infekcije. Ja sam prisustvovao u Parizu pre 5-6 godina jednoj sesiji kada je on, njegov saradnik, doveo dete koji su pratili 10 godina koji ima autizam, koga su izlečili, našli su kod njega boreli i još druge infekcije. Ulečili su ga 10 godina i da ono se izvuklo. I onda je rekao tad da postoji projekat u San Diego koji vodi Montaigne vezano za autizam i da će objaviti rezultate naredne godine. To je bilo pre 6-7 godina kad sam ja bio u Parizu, umro je Montaigne i ništa više ne pominje to niko vezano za to. To je ono što ne znam. Mi, ono što sam srećan na neki način što, i sad možda je glupo reći tako nešto, ali sad kad sam se vratio od Londona, onda sam rekao direktoru samo da vam kažem, što se tiče 4 stvari, tu nemamo konkurenciju u svijetu. Znači, neurokardiologija, tu smo stvarno lideri, nemamo konkurenciju uopšte. Znači, 13 godina da redom organizujemo kongres u Beogradu, imamo neurokardiološku laboratoriju. Ja sam samo kopirao laboratoriju iz Londona i proširio sam je 70%. Povezao sam neurološku i kardiološku dijagnostiku i napravio jedinstven protokol, znači pokrao od njih što ima i ubacio kardiološku dijagnostiku. Zato što je glavna metodologija kardiološka, a treba znati i neurologiju, to je pomet. Znači, krize svesti, neurokardiologija i ovi postinfektivni sindrom. Evo mogu da kažem, definitivno ovdje ću da kažem, nemamo konkurenciju daleko. Daleko, ovo sad kad sam bio, znači nemamo konkurenciju uopšte. I ono što je bitno, mi radimo ta tri, znači svaki dan ja radim u Univerzitetskoj bolnici u Dedinju, koja je jedna najboljih bolnica na svetu, pazite na svetu, vezano za kardiologiju i kardiohirurgiju, gde imamo svetske, da kažem, rekorde po broju operacije i tako dalje. Mi svaki dan imamo oko 10 do 15 pacijenata koji ne moraju, ko nema novca, on može da uzme uput i da dođe i da plati, ne plaća ništa, znači sa uputom prođe testiranje i svima jednima napišem spisak od 15-20 virusa da urade. Onda su se doktori, to radi već 20 godina, onda su se doktori lepo što je hvatali za glavu, opet Ludvig Milovanović, ali pošto sam ja malo profesor, što na terenu, ne mogu da me odbiju. Mogu ja kažem, odbijte, ali potpišite. I onda dođu pacijenti i kao neće, ja kažem, nema problema, samo neka potpišu. I onda napišem lepo, pacijent ima teško stanje koje mu ugrožava život. Lekar opšte prakse nije prihvatio sugestiju profesora i eksperta doktora što može ugroziti njegov život. I samo kažem, ovo ga vodi u krivično delo, vodi ga u zatvor. I ne napiše, vratite se ponovno. Jer ima nekoga, svakome su morali da napišu. Hoću da vam kažem, to je put. Zakonski ste pokriveni, medicinski, znači treba se boriti, to je ključna stvar. I problem je sa doktorima što se plaše. U Evropi se plaše nešto za lanjsku bolest. Ne smije da napišu dijagnozu, ne možete da nađete doktora. Ja ću posle pozvati moju pacijentkinju iz Australije, Dače Barbara, koja ima to iskustvo, pa će vam reći kako to ide. Ne smije da napišu čak i za kroničnu lanjsku bolest, jer ih napadnu iz osiguravajućih kuća, jer im direktno, i onda ih napadaju, gube licence i tako dalje. Evo sad su mi rekli Evropi od toga i zato se plaše. Sad to je pitanje borbe, da li ćete prihvatiti dekomunizaciju i treba se zajedno boriti. Ono što je, ja ću vam samo pretiti, pošto je medicinska stvar i metodologija. Znači, rekao sam da smo mi, ja sam ustao da napravim tu opremu i malo mi je, da kažem, teže funkcionisati. Pre podne imamo za pacijente koji nemaju novca da dođu privatno i oni su potpuno pokriveni. Znači, oni dođu sa uputom, ja ih pošaljem, oni urade laboratoriju, ja im napišem što da uradam, dođu ponovo kod mene, dajem im terapiju i to funkcioniše za to. Popodne ja imam svoj centar koji se zove Neurokar, gde imam kompletno najbolju opremu na svijetu, sve sam skupio za recimo 20 godina i tu dolaze recimo iz celog sveta, to oni koji mogu da plate privatni pregled, da prođu kompletno ovo dijagnostiku, testiranje i onda ja kažem, meni je malo teže, ali sam ja srećan, znači imate za one koji ne mogu da plate da idu privatno, znači sve sa uputom pošteno, a imate one iz celog sveta koji nisu naši osiguranici koji mogu dođe se testirati. I onda na neki način mogu da pomognem jednima i drugim, to je ključno. Mi smo napravili, znači za sve ovo vreme kad se vratio iz Londona pre 25 godina, kombinaciju tih kardioloških i neuroloških metoda i napravili smo jedinstveni protokol. Znači stvarno, i to treba znanje, evo ja sam sad, da kažem, dobio sam na neki način nastavnika mlađeg kolega koji radi samo pa sam ga izedukovao. Kogod je pokušao da se samo eduke počnu i svi se uplaše, treba mnogo strašno da rade, mora da znate kardiologiju, mora da znate neurologiju, mora da znate matematiku, fiziku, metode, znači strašno mnogo mora da znate i da povezujete genetiku, psihologiju, znači vidite sami kakve simptome imate. I to su sad testovi, imate prvo jednu seriju testova pa ju imamo, mi kažemo, to je jedno 15 testova,
gdje mi vidimo tačno šta je sa simpatikusom, vagusom, koji je štepen oštećenja. Ja tačno vidim, i kad uradite dijagnostiku vam ništa ne radi. Kažu, pa nema ništa, imate samo anksioznost, idite kod psihijatra. Međutim, kad ja uradim dijagnostiku, ja nađem drastično oštećenje. I drugo, taj autoimmuni sistem je software, to je radno svih organa. On ukazuje da ste u riziku i za pojave izglede srčane smrti vidi i pokazuje u kakvom je strani vaše zdravlje. To je ono što je poenta. I ja nađem tu katastrofu i to i napišem. To je ono što je poenta i zato se imate organsku podlogu. To je ono što je ključna stvar. I sad ovo su metode, mi to radimo analizu EKG signala. Imamo negdje, znači 27 metoda i imamo, tu se radi analiza signala, radi se fizika, matematika, da vas ne zamaram, znači sve što postoji, trebalo sve ja sam tu ubacio. Znači onako da kažem, kao manijak imamo 160 parametara koje pratimo direktno, recimo da vidimo kako je stanje. Ako imate preko 30 loših, to znači da se zvano, da kažem, dosta poštećeno. Ovo je, imaju dva aparata gde se meri pritisak svaku sekunda preko prstiju šaka. Ovo je task force sistem, on je ključni, i ovo je 100. Znači tu pritisak merite svaku sekundu. Zašto je to bitno posvećeno pokazati? Za dijagnozu kod ove bolesti, to je kod onog pacijenta koji kaže imam vrtoglavicu kada ustanem, vrti mi se, skače mi pritisak i niko ti ne veruje, ali ovdje tačno možemo da vidimo svaku sekunda se prate tome. To me pojenta, u real time. Hemodinamski gledamo kako nam srce radi i onda kad podignemo pacijenta, ja u šali kažem, ne stanem ja da stanem na ovaj krevet, stavno na moje sestre zedu, kad ću da legnem na krevet, jer mnogo znam i plaćam da ću da nađem sebe. Znači to je ono što je ključ. I onda vi imate razne odgovore. Znači ja kad stavim pacijenta koji ga podignem, onda vidite kako je stanje njegovog organizma. I vidite dijagnozu, da li ima CFS, da li ima Lyme. Znači mi smo sad uspeli, kad uradimo to, imamo dve, tačno se diferencira Lyme od sindroma hroničnog umora. Od Lyme svi parametri idu dole, a kod sindroma hroničnog idu gore. I to sam sad na sastanku povezano za Lyme, to sam pokazao. Znači što je vrlo važno, jer postoji čest kako to diferencirati. Holter svima kačimo, to je vrlo važno, i okolo holtera možemo da procenimo vaši rizik za iznenadnu srčanu smrt. Znači, jedna indikacija je procena kardiovaskularnog rizika za pojavu iznenadne srčane smrti. Jer ti parametri koji se prate su vrlo važni na procene da li ste ugroženi život. Znači, to je vrlo bitno. Holter pritiska, onda razni softveri u okviru holtera pritiska, poređenje i tako dalje. I evo vidite šta ja tražim, možete da vidite ovdje sve viruse. Herpes virus, varicella zoster, tipa megaleštan var, humani herpes virus, adeno, parvo, kutsaki. Dole vidite bakterije koje su Candida aspergillus i recimo to je panel koji ja svima tražim. Onda kažu, treba tražiti kao 4-5, verujte, što si je, to je kao kad bacite mrežu. Ako ne stavite jedno, može vam samo jedna promaći, recimo, ne nađete ništa, pacijent katastrofa. Ja uvijek razmislim šta nisam napisao. I onda smo počeli, sada tražimo, nismo tražili po cijelu baktonelu i odjednom nalazimo epidemiju. Epidemija. Svaki dan imamo nekoga. Dolaze mi pred devojka koja je bila kao bitka. Kaže, ja ne mogu, probam sa terapijom, meni ja pogledam, nismo ranije radili, ja uradim koksijelu, ona dođe koksijela. Baktonela, isto. Dakle, Amerikanaca ima babezija koja je parazit koja rastura, napravljena epidemiju, kod nas ne radi na Balkanu, ne znam se radi ovdje kod nas, babezija isto veliki problem. Ovo su recimo cifre, mi svaki dan, ja uradim privatno negdje oko 7-10 pacijenata i uradim prepodne u bolnici isto negdje oko 15 pacijenata, znači recimo 20 pacijenata ja uradim dnevno. Znači uradim za nedelju dana, recimo po 100, pa to su ogromne cifre i ogroman broj pacijenata. To je veliki rad i nije baš ni jednostavno. Kad smo radili statistiku, našli smo da je stvarno akutne infekcije nalazimo u velikom procentu pacijenata i čak i sa više bakterije i virusa, ovo su sad podaci da vas ne zamana sa tim, ali ovo je što je najvažnije, vidite ovo, znači ovo je merenje pritiska svaku sekunda kada pacijent uspe. Tu mi vidimo šta se dešava. Evo vidite, akutna infekcija sa Eštambarom, citnomegalo, herpes simplex i boreliju, sve u IgM, akutno. I vidite, kada ga podignemo, gledate šta se dešava sa pritiskom. Skače puls i pritisak divlja. Divlja. To je ona vrtoglavica, ono što vam niko ne veruje. Ja kažem, pokažite vašem doktoru, je zaokružen crveno. I ovo je jedini aparat gde možete da dobijete dijagnozu. Kad izlečeni ste, kad ovo ispeglamo, kad nema ovog divljanja pritiska, kad ustane, pacijent kad ustane, znači imate niza pritisak, ustane, dole pritisak na 200. I vi vidite tačno. Onda vidite, ovo je recimo karakteristično što smo našli kod post-covida. I to smo objavili. To je znak Mercedesa. To smo našli kod najtežih pacijenata.
Kad to vidim, ja se uplašim jer to su pacijenti koji obično su životno ugroženi. Znači, nađete čak i neke signale koji govore u vezi to. Mi kad radimo ultrazvuk srca možemo posle dobro razumjeti da vidimo i to je veličaste promjene po srcu. To je sve znak infekcije. I onda nađete uvek u tih pacijenata kronične autoimune bolesti, kao što je Sjegrenova bolest, lupus i tako dalje. Ili krize svesti. Znači, to sve možete da vidite na ultrazvuku. Čak smo radili sa veštačkom inteligencijom. Veštačkom inteligencijom tačno se odvoje da ovo dole su zdravi, a ovo gore su sa sinkopom. Znači, sve veštačka inteligencija može da odredi. Evo vidite ovo. I onda vidite šta se dešava, recimo, kakva je panika i kako su panične napade. Vidite, ovo je gubitak, pad pritiska, dok je pacijent ležao, vidite kako se gasio pritisak. Nema ovdje to prozivač, vidi se. U paničnom napadu i posle toga je izgubio svijest. Znači, samo se pritisak ugasi. Evo vidite ovdje kako pada pritisak svakog slično. Da, evo vidite, ovo kad vidim, to je ona stanja kako ja mogu da diferenciram da li imate lajmsku bolest. Kad vidite, pritisak koji se gasi i postaje kao žica, to vam je karakteristično baš za lajmsku bolest. I ja kad to vidim, ja kažem lajm i gotovo. I onda idete i takvo lečenje. Zato je to umetnost lečenja. Znači morate to je neurokardiologija, što ja kažem. Holistički pristup, gledate čovjeka celog i kauzalno idete na uzrok. I uvijek tražite uzrok. I uvijek je suština, treba krenuti, ono što kažu alternativci, holistički prilaz. Oni kažu holistički, ali ne znaju to da rade, oni se time ne bave. Nego mora se primeniti zapadna nauka i prihvatiti taj holistički pristup i kauzalno idete da nađete uzrok. Evo vidite, to su sve primjeri lajmske bolesti gdje se gubi pritisak. Mi možemo da merimo, zahvaljujući ovim metodologijom aparatu, i baroreflekse. Oni su vrlo ključni za ovu bolest. To znači da, vama vidite ova linija što ide na dole. Znači, kad su barorefleksi, oni vam regulišu pritisak. Ako su oni oštećeni, to je karakteristično ispod 3, to su pacijenti kojima preti iznadna srčana smrt. To znači da ste ugašeni potpuno. Morate da podignete to više od 6, podignete do 7, 8. Ja mogu puta prećutim da ne kažem pacijentima da je 3, ja se zabrinjem normalno. Vidim kako je stanje. I kad vidim da se popravo stanje, onda su ti barorefleksi, ta cifra, BRS, što mi kažemo, otišla na 6, 9, ja sam srećen, znači uspeli smo nešto, istegli se. I sad ovo su razni pacijenti iz naše laboratorije, primjeri da nalazimo jake infekcije kod raznih bolesti, vidite, sinkopa, lajmska bolest, citomegal i razne infekcije. Evo, borelija, adenovirus, jersi, znači sve sa dokazima. Ovo su eksploziva, ovo eksploziva nema niko u svetu. To je prirodnih predavanja da pokazujem, da pokažem dokaz šta stoji iza ovakvih stanja. Evo epilepsija 7 godina, meni dolazi da odem i djecu. Epilepsija ima 7 godina, 6 virusa IgM kod, znači ne reaguju pacijenti na lekove za epilepsiju. A ne mogu da reaguju ako ima takvu infekciju. I onda je umetnost lečiti kako rešiti tu infekciju. Evo, kad nađete pacijenta koji ima 15 dijagnoza i ovoliko veliku faciku, to su ta stanja, to je sigurno kronični umor, a ne znate šta je. I uvek najčešće je lajm za to. Evo vidite opet lajm. I evo karakteristične slike ovo variranje pritiska. Onda ima jedan štos isto vezan za lajm, vezan i to je veliki rat. Po starim preporukama koje guraju udruženje infektologa Sjedinjenih Američkih Država, ako je ELISA test negativna, ne treba raditi Western blot test. Analiza je pozitivna samo u 50%, znači svaki drugi vam promakne. A onda osiguravajuće kuće i država namjerno to forsiraju da ne bi plaćali ovaj drugi test i onda vam promakne 50% pacijenta. Ja stvar fino tražim, onda me VMA neće da rade, onda je napišem. S obzirom da je selektivnost pacijenta 50%, a neurokardiološkim testiranjem sam našao da vrlo vjerojatno imaju lan, molim vas da uradi 50%. Ja svima tražim. Ali neće i ovdje radi, znam da u Sloveniji neće da radi. I uvek nađete u velikom broju svaku drugu pozitivnu Western blot test. To su štocevi vrlo bitni. Evo, negativni ELISA test, pozitivni test psihoze. 30% psihoza imaju boreli na uzroku infekcije. I sad evo gledajte kako ja znam da sam postigao uspjeh. Ovo je recimo variranje infekcijska preterapije i vidite kako pada. Ovo je uspjeh, to je metoda, znači da smo mi dobili efekat lečenja, ravna, znači pritisak ne varira više kao što varira. Evo vidite, sad su to sve razni primjeri, evo vidite kako izgleda kad pacijent gubi svijest, vidite koje su to oscilacije pritiska. To je strašno, ja se pitam kako ljudi žive sa tim. Većina vas to ima, a ne znate jer jedino može po tome ovim aparatu da se vidi. Znači, kad vas podignemo na sto, gledajte ovo, bukvalno kao češće pravilno variranje, znači da imate krize svijesti i panični ataci, znači anksioznost. To je karakteristično za herpes viruse, recimo te oscilacije. Evo vidite kako to izgleda isto.
isto za Lyme, vidite kako nestabilan pritisak, kako se gasi pritisak, autizam, niz sva priča, autizam, infekcija kod Beričovog zoster, ALS, teška bolest, neurološka katastrofa, kod njega smo našli isto infekcije, evo pozitivno desno blok zaboravili kod ALS, isto. Vidite kako se čudno ponaša pritisak, čas se gasi, čas raste, čas pada, znači teško oštećenje, evo isto velike oscilacije. Gledajte ovdje, znači ustane pacijent, poskoči pritisak na 200, pa padne, ja se pitam kako vi živite, znači prosto nevjerovatno, i oni svi ti imaju pritisak. Evo ovdje, ovaj pacijent ima 2,2 nororeflekse, isto 3, rekao sam da je to život ugrožavajući, vidite šta se dešava sa pritiskom. Isto. Znači, to su sve primjeri kako to izgleda. Evo, multipla skleroza. ELISA test boreli EGM pozitivno, desna blok boreli je pozitivno. Znači, sve pozitivno. Multipla skleroza. O tome piše ovaj Christian Perrone koji je našao baš veliko. Evo, sinkopa i epilepsija, vrlo akutna infekcija sa Coxsackie virusom. Evo isto. Evo vidite kako izgleda kad se kupi svest, kad se zvama kroničnog OCT, svest kroničnog umora. Evo vidite, ovo je mlada osoba, 20 godina, pojavio se poviše BIC. Nađemo akutna infekcija sa borelijom, adenu, influencom, B, EPO virusom. Mi smo prvi u svijetu uradili kod COVID-a, to smo stvarno malo bili ludi, na kliničkom centru Banja Luka, pošto ja zarađujem sa direktnom planom imunolog. Tamo u Banja Luci isto imamo laboratoriju koja je neurokardiološka. Uradili smo prvih 15 dana kod pacijenata sa COVID-om, znači tokom akutne infekcije i testiranja. Znači, ovi tehničari su stvarno bili hrabri i to smo objavili 2 časopisa, to je ovaj prvi, a ovo drugo su objavili inženjeri. Tako da smo mogli da vidimo tačno te promjene, šta se dešava kod COVID-a. I tu imamo stvarno informacije iz prve ruke. I kod COVID-a smo našli isto ovakve promjene, vidite šta je, kako sa pritiskom, sve isto. Sve isto. Našli smo ovaj znak Mercedesa, isto smo našli ovdje. Dolazimo do najzanimljivih stvari, do terapije. To je ključno. Sad kad sam bio u Londonu, onda sam očekio više, da sam reći, dok se stiglo sa terapijom. Ja imam svoj protokol lečenja, tako da vam pokažem kakav je. Međutim, bio sam vrlo razočaran, prvo brojem doktora koji se time bave, isto u Americi, isto u Evropi. Ti koji su, da kažem, stručni, više su predložili metodologiju kako raditi, svi mi znamo metodologiju i onda recimo sad treba da se počnu studije da se rade vezano za neke uzročnike, za neke lekove kao što je mestinon za lečenje mjestenije gravis ili LDN preparat. Naša metoda se naziva ANSA metoda, Autonomic Nervous System Adjustment. Znači mi prvo uradimo testiranje, vidimo da je poremećaj i ciljanje da napravimo tu balans. Ovo je moj protokol, ja sad ne znam, probat ću malo da vam objasnim. Znači, koji se zasniva na tim preporukama i imate, znači prvo morate da uradite suplementaciju, jer većina pacijenata sa sklerom kroničnom imaju pad vrednosti i vitamina i minerala. Zatim, kod većine njih ima snižen vitamin D, to vrlo često nalazimo, onda morate da radite da idete kontinuirano, morate da dajete i ostale vitamine, to je jednostavno, mora samo da se ne postigne efekat. Minerala isto, kalcijum, magnezijum, cink, selen obavezno. I onda dolazimo do terapije koja se zasniva na antibakterijska, antivirusna terapija. To je nešto inovativno što smo mi razvili. I to ću da objasniti, to je sistem DIRPAC. To su eterična esencijalna ulja koje su ekstrahovane iz biljaka, ali su napravljena ta ulja sa nosačem da možete pijeti kao lek. I to nemate nigde u Evropi sad, a ja ću vam kako se razvija. Znači, prvu tu metodologiju je razvio profesor Jean-Christophe iz Strasbourga pre 20 godina sa Luc Montagnejom, mojim nobelovcem. Oni su, profesor Slobodan Petrović iz Beograda, s kojim ja sarađujem, on ima tehnologiju razvoja iz toga, znači direktno iz biljaka je radio ekstrakciju tih esencijalnih ulja, ekstrakciju toksičnih fermenata i onda je nosio Strasbourg 14 godina za redom. I onda su Francuzi napravili lek koji se zove TikToks za lečenje Lyme u Strasbourgu. I vrlo je efikasan bio taj lek. I to je bio praktično jedini lek gde se esencija ulja koristila kao lek, znači kombinacija esencija ulja. Nisu to ove eterične esencije ulja koje imate svuda kao ajte, pite,
sa maslinovim uljem, to origano, to je toksično i nije to i opasno. Ovo su lekovi, pravi lekovi, znači estrahovani sa nosači moguće se nije koristiti kao nosač. Šta se desilo? Igrom sudbine, ja uvijek to pričam kao jednu zanimljivu priču, ja sam hteo da dovedem Montenje u Beograd da bude gost na mom kongresu, a pošto je sarađivao s Slobodan Petrović to je firma Tabios, sa njima 14 godina, ja sam rekao, istina da znaš kao dana ovoga Montenja, kako ne znam, te on ja njega, sa njima sarađujem, Jean Christophe. Ja kažem, dovodim ih u Beograd, preko zovi ovoga Christophe. Dakle, žena je Srpkinja, pa je, da kažem, bila ta neka veza po toj osnovi. I onda smo zvali, verovali, ne, to je kao uvijek i filmovima. Mi zovemo i samo čovjek pogledi i kaže, oni upravo noćas umro. Jean Christophe je umro. Ja kažem, jeste malo tragikomično, ali sad radimo zajedno, više nema Jeana Christopha. Umre poslije Montaigne i to je stalo. Taj TikTok više se nije predvodio, onda smo mi počeli i onda su počeli biljku po biljku. I ovo su sad kombinacije biljaka, znači imate majčinu dušicu, imate matiček, mentu, hajdučku travu, ruzmarin, žalfiju, kleku, znači skoro sve biljke koje vi znate i razne kombinacije. I onda smo napravili te razne kombinacije, znači možete tu da vidite i digest, i za antibiotike, i za origano, znači tako da možemo da koristim za sve ove probleme. Onda smo pre mjesec dana razvili Virbac Detox, to je kombinacija klorele i korijandera. Dokazano indijskim iz nekoliko studija i u svijetu da je najbolja ta kombinacija i recimo lajma i da je neophodna u svu ovu terapiju za detoksikaciju. Znači morate da imate lek za detoksikaciju. Ovo je jedini prirodan lek i to su i herbalni antibiotici koji su tučni, koji su najzdraviji možete da koristite. Zatim morate da lečite i gastrointestinalni trakt, znači imate tu često i iritativni kolon i ono što je najbitnije morate da dajete i peptide. Znači morate da nema jednog leka, zapamtite, mora više stvari, znači mora suplementacija, mora antibiotik prirodni ili herbalni, mora da ide peptid, znači morate i aminokiseline. Evo, od Barbare se saznalo za lizing da se pokazao odlično kod herpes virusa i ja sam počeo standardno da sad dajem. Mi smo razvili super peptid iz pečurke bukovače i imate i druge peptide koje također dajemo. Zatim ishrana bez glutena, također i laktoze i šećera. Imamo isto i organsku ishranu koje smo razvili kod nas, jedna moja koleginica koja radi samo dobila nagradu znači vlade. Lečenje digestivnog trakta, da isto možemo da dajemo probiotike isto dajemo standardno, dajemo Virbac Digest i tako dalje. I ključna stvar, lečenje mitohondrije. Tu smo razvili kombinaciju, pošto postoji španska studija, kombinacija koja ima Q10 i NADH se pokazala najbolje za nadoknadu energije, onda smo napravili naš preparat koji se zove Virbac ćelijska energija, kombinacija ova dva. I onda nam je to deo isto terapije koju dajemo. Znači, i onda morate da idete sve u kombinaciji da bi podigli sistem. Morate da idete na infekciju, morate da podignete amine kiseline, morate da date energiju, znači morate da nadoknadite ono što nedostaje, da rešite problem digestivnog trakta i tek kad se sve to vreme prolazi, moje iskustvo 7 mjeseci do 2 godine. I obično tu je greška. Posle 3 mjeseca, prva 3 mjeseca uvek gore, dole, nemate neki veliki napredak, svi naprave grešku, aha, meni nije bolje i napušteni, i tu stanu sve. To je fatalna greška. Pravi oporavak počinje tek posle 3 mjeseca. Ja uvek prvu kontrolu pravim posle 3-4 mjeseca. Zašto? Ima jedan štos. Mitohondrije se obnavljaju na 100 dana. Obnavljaju se 100 dana. Možda pijete šta god hoćete, ako sve nisu obnovljene, ništa se neće desiti. Ali 101. dana ćete vidjeti promjenu. I onda sam doživio zanimljive stvari. Kaže mi pacijentkinja koja godinu dana nije mogla da ustave, kaže, mislila sam pijem one vaše lekove, Virbace, nema efekta nikako. I kaže, samo jedan preljak sam shvatila da mogu da odim do prodavnice. Što nisam mogla. Znači, kao neki kvantni skok. Kad pogledaš i tako ide oporavak, sve zavisi kakva mi je teška bolest. 3,5 mjeseca, 7 mjeseci, 11,5 mjeseci, 14,5 mjeseci, sve zavisi, znači onda neko moje iskustvo, znači od 7 mjeseci do 2,5 godine u tom periodu morate biti uporni, drugog puta ne. I onda većina, kad ste uporni, dođete do rješenja. I evo što se dešava, evo to je primjer kako smo mi postigli, ja to vidim, kada stavim ponovo na 100, onda nema više variranja pritiska, znači postigli smo efekt. Evo opet isto. Pored toga mi imamo još jednu metodu koju smo razvili, o kojoj neću mnogo da pričam, koja će biti najizazovnija i ja s tom metodom rešavam recimo okvire svijesti, to je kao kvantna medicina i to smo dokazali, to je na posebno predavanje, ja to je predavanje na kvantnoj medicini.
gde možete da stavite tu metodu i homeopatiju, možete informaciju terapiju, možete kvantnu medicinu, ali smo mi to radili sa fizičarima Vinči, Institut za fiziku u Beogradu, Mašinski fakultet, sa 4 metode dokazali da dolazi do promjena na kvantnom nivou, recimo kada koristite te lekove, i ako koristite isto, za energiju, dobijenu energiju. Tako da imamo tu dobre rezultate i imamo, recimo, nazvali smo tu metodu koju napravili placebo efekat, ali kažem, to je metoda koju ja dajem, znači paranoid, kada se vrlo dobro, našto kod kriza svesti. Butron i Dodrin dajemo kao lek kod kriza svesti koja je vrlo korisna. Ovo su lekovi koje dajemo normalno kod ovih, da kažem, stanja. I evo da pokažem praktično kako to izgleda korišćenje tih biljaka. Evo ovo je, to mi je dao Slobodan Petrović, ovo je zasađena polja sa hajdučkom travom. To je u Vojvodini. Direktno iz ove hajdučke trave se radi ekstrakcija na polju, a posle toga kod njega, u njegovoj laboratoriji, evo to je kod njegove laboratorije, to je radi tehnološka ekstrakcija. I mi smo radili 2 godine za redom, smo radili na stomatološkom fakultetu stvarno celovi karcinom usne dubke i ponavljali, i onda smo 15 biljaka pobacili, da kažem, u mašinu, što bi rekli na ispitivanje, i onda zanimljivo šta očekuješ? Očekuješ nekih velikih biljaka, poznatih, matičnih i tako dalje, da će da bude pozitivan za karcinom i tako dalje. Ne. Odvojile su se samo 4 biljke, ja sam posle razmišljao koje. Odvojile su se majčina dušnica i menta, to su biljke koje su hladne i jaki antibiotici, poznati kao prirodni antibiotici, i kleka i ruzmarin. I 2 godine za redom smo radili, evo vidite, evo dokaz. Evo vidite, ova slika prva, a druga nema bude pokazivač kako su se kancer ćelije neutralisali ovo izlači. Imamo dokaz, sve slikamo, i ovo je objavljeno na engleskom, znači na engleskom časopisu za stomatologu. Znači imate referencu jasno dokaznu. I onda smo mi napravili kombinaciju Virbak 1.3 i Virbak 5.7, znači kleka je ruzmarin koji mi se pokazala odlična, i evo, znači imate dokaz kako to izgleda. Evo, to su bitke gdje smo mi našli recimo pozitivne efekte. Našli smo i kod hajdučke trave koje takođe pokazala odlične efekte. I evo, ova je statistika sad ovde. Dokazano je kako povećavate dozu, veći broj uništenih kancer ćelija. Znači, direktno doza je zavisna. A onda smo radili isto vezano za bakterije. Evo vidite ovde Acinetobacter, Escherichia coli, Staphylococcus i Candida. Razne, evo je timus, to je matična dušica. Znači, što je veći krug, ovaj crveni, to znači da je bolji efekt. Vidite, u 90% slučaja, vidite, ovde Escherichia coli, matična dušica je uništi, Acinetobacter, Candidu, nešto manje Staphylococcus. Evo matičnjak. Matičnjak nije toliko efikasan, ima druge potrebne, da kažem, aktivnosti. Kod Candida je efikasan, ali nije, recimo, bio ovde. Evo vidite menta. Isto nije toliko, kod Candida je super, origano super, znači origano i majčina dušica, vidite, skoro 100%, ovo su sve petljive šolje, znači, i što je poznato, origano je poznat kao antibiotike. Evo vidite, isto, ovo je majčina dušica i kombinacija sa matičakom, znači bolje je pojedinačna majčina dušica kada se uzima. Evo isto, kombinacije. Ovo je sa kamtarionom. Evo vidite, ovo je bilo pre terapije, gde imamo Staphylococcus enterobacter, Staphylococcus, Escherichia coli, gledajte kako se počistilo. Perfektno, evo vidite ovdje, isto. Ovo je pacijentkinja iz Tuzle, koja mi sama poslala slajd ove pre terapije, ovo je posle terapije. Ovo je pre terapije, posle terapije, kombinacijom timusa i mente. Ovo je psorijaza. Moram da kažem da smo našli odličan protokol lečenja psorijaze. Ona je, to što sam pomenuo malo pre kvantnu medicinu, ja sam uspeo svom mojom očuku koja 40 godina ima psorijazu po celom telu, da potpuno neutrališemo psorijazu, i ako imate atropatiju psorijatičnu, isto se neutrališe. To je, recimo, isto sam ogroman broj pacijenata imao vezano za to. To je vezano za terapiju, samo na kratko informacije šta se dešavalo u svetu, šta se sad dešava. Evo, ovo je, kao što vidite, sastanak vezano, to je nedelja ME-CFS-a, sindroma kroničnog umora. Svake godine se održava u domu, i evo, ovo je bilo sad 27. jun. Vidite, ja sam bio impresioniran, 48 najvećih svetskih institucija i entiteta rešava problem sindroma kroničnog umora. Da se nađe uzrok. Zatvorimo se svi smo bili zatvoreni u jednom selu pred Cambridgea, i po selu naučnom gde je ljudski genom dešifrovan, i onda predavanja 5 dana da se vidi ko je šta uradio.
Evo vidite ovdje za optužen institut Dedin, 1,48 i ovo sam vrlo ponosan moje predavanje akutne hronične infekcije kao uzrok. Samo 20 je bilo predavanje, predavanje za 2 dana, evo vidite. Malo obratite pažnju. Sve su uglavnom bazične istraživanja, to je ono što mene definiralo, moram da priznam. Tek pri kraju nešto malo o terapiji, ali terapije ništa. Evo, možete baciti, možete da slikate, je vrlo važno. Ono što je vrlo bitno, imate i drugu, znači to je sastanak vezan za NECPS. Imate i paralelno vrlo jako udruženje pacijenata ILAC vezano za Lyme'sku bolest. Oni svake godine u Americi održavaju sastanak i jedan u Evropi. Evo vidite, ovo je bilo 2019. A ovo je bilo Evropska konferencija u Štambergu, to je bilo sad u junu, bilo u maju, odnosno bilo u aprilu kad sam bio. I evo, ja sam upravo pričao upravo to o postavljenoj nozi kod Lyme'ske bolesti. Hoću da kažem, znači imate, to je ista priča, ali idu svi nezavisni. I svi imaju isti problem, znači i sa lečenjem i sa institucijama i tako dalje. I imate naša 2 sastanka, evo da ih najavim. Ovo je New Yorker, 13. put za redom, na engleskom jeziku, internacionalni sastanak jedine takve vrste u svetu. Zašto je bitan? Bitan je što je prvi put, znači ja ga organizujem prvi put, zvanični organizator je institut Dedinje, znači najpoznatijih svetskih institucija. I imamo tu Srpsko lekarsko društvo, znači kao drugog, da kažem, pokrovitelja koji organizuje Udruženje za neurokardiologiju Srbije. Znači ja sam u tom Srpskom lekarskom predstavnik sekcije i osnivač sekcije za autonomni nervni sistem i organizator isto Udruženja za neurokardiologiju. To su 2 udruženja, namjerno smo to uradili. Imamo sekciju u Srpskom lekarskom i imamo Udruženje za neurokardiologiju. Svi su isti ljudi, samo smo potpuno 2 institucije. I imate sliku Evropske akademije nauke i umetnosti i imate sliku Svetskog udruženja za neurokardiologiju. Znači vrlo je bitno raširiti institucije. I evo vidite ono što vas obaveštavam, isto imate 3 predavanja, imate posebnu sesiju. Ja sad namjerno to forsiram u okviru Evropa, da uvijek imamo sesiju posvećenu post-infektivnim sindromima i sindromom hroničnog umora. I ove godine, znači ja ću ovdje držati predavanje, pozvao sam timom da će držati predavanje i moj mlađi kolega. Evo vidite, to je sesija vezana za sindrom hroničnog umora. A ovo je mnogo bitna stvar, ovo je sjajna stvar za vas, istorijska stvar. Znači, drugi put za redom, mi organizujemo u Beogradu. Evo vidite, namjerno direktor stavio i rekao, stavit ću Ministarstvo zdravlja. Ministarstvo zdravlja, Dedinje, Srpsko lekarsko društvo, Udruženje neurokardiologije, vidite dole, EMEA i sindrom hroničnog i udruženje pacijenata sa sindromom hroničnog umora srpske. Znači, pacijenti, udruženje srpsko, udruženje evropsko, na univerzitetskoj poznatoj svetskoj klinici organizujem edukaciju doktora. Vidite šta piše dole. Znači, edukacioni simpozijum. Znači, edukacija doktora sa svim tim važnim institucijama. I ja sam namjerno pozvao, ja ću da vam kažem program, kad sam bio sad u Londonu, onda sam pozvao ključne ljude. Prvi čovjek je Simon Kardin iz Norvića, koji će da predstavi sve trenutne projekte koje se rade vezano za NECPS. Drugi je David Price, on je iz Cardifa, on je će da predstavi sve vezano za post-covid. Onda će da predstavi moje metode lečenja. To će prvi deo predavanja biti, drugi deo predavanja biti isto 3 predavanja, timom će svoje držati predavanje i dvoje doktora iz Švedske i Finske koji se bave lečenjem, tako što imaju svoju kliniku koji se bave, znači to je ono što je bitno za vas. A evo ja sam dobio neki dan informaciju da je otvorena privatna klinika, privatna klinika za NECPS u Islandu, baš u ovom gradu, kako se zove, Kjurija i tako nešto, gde je i bolesti opisane. Eto tako, to je od mene, evo vam slika iz Srbije. To je smo kod Čačka. Ja mislim da